security plus physical security. طيب نشوف ال physical security. What's the physical security means? Fence, sign, أنس؟ camera. Yeah. اوكي. فphysical security الأشياء اللي احنا نستخدمهم للسكيورتي ما بيكون حاجات تكنولوجية، حاجات physicals، واحنا نستخدمه عشان شنو؟ عشان نعمل secure. وأهم مكان كسايبر سيكيورتي تعمل بو سكيور شنو؟ أهم مكان في الشركة الداتا. داتا سنتر. جود. داتا سنتر ده لأنه كل زي الخزينة بتاع البنك. مش كل القروش موجود في خزينة في البنك، والخزينة بكون يعني داخل البنك، وبكون في غرفة بالصبة، وبكون الغرفة جوا فيه خزينة وفيه كم مفتاح وكده. فاحنا في التكنولوجي الداتا سنتر ده اهم حاجه، لانه ده الفاليوز بتاع الشركه، ده القيمه بتاع الشركه. كويس. طيب، ف بالاضافه الى انه يكون سكيور، لازم يكون شنو؟ يكون اوبريشنال، لازم يكون شغال كمان. مش نعمل له سكيور معناه خلاص نرفع السكيورتي لحد نوقفه، لا، لازم يكون سكيور واوبريشنال. فالحاجات اللي احنا نتكلم في الفيزيكال سيكيورتي ده كله نطبقهم في الداتا سنتر. طيب نيجي نشوف قبل ما نمشي لل physical security، في two terms لازم نعرفهم. إننا هاي يسموه gap analysis. والgap analysis في السايبر security هو process of evaluating the difference between the organization current performance and شنو and desired performance. يعني هو عملية بتاع انه نقوم نقيم الاداء بتاع الشركة او الاورجنايزيشن الحالية بالاداء اللي يجب ان يكون. يعني زي انت تيجي تقيم بيتك، تقول تقيم بيتك في وضعه الحالي و وتقارنه بشنو بمفروض تكون البيت المثالي كيف. لما تقيم زي ده بيحصل شنو بعدك انت تقدر تعمل improvement لبيتك، مش كده؟ الإنسان لو ما قيم الشيء هل بيعرفوا أنه في حاجة ناقص؟ لما تيجي تقيم مثلا بيتك، تشوف الحاجات الموجودة في البيت كله، وتشوف البيت المثالي مثلا. بعد كده تيجي تشوف الحاجات الناقصة، مثلا بيتك مثلا محتاج مثلا تغيير أثاثات، تغيير التكنولوجيا الموجودة، نوع التلفزيون تغيره تلفزيون كبير، والأبواب داير تركب لك كاميرات، داير تعمل لك التكييف، داير تربط التكييف بالإنترنت أوتوماتيكلي تكييف، وهكذا. البيت المثالي أنت بتقوم تقيمه نفس الحكاية. الجاب أناليسيس هنا process of evaluating the difference between an organization current performance الأداء الحالي and شنو and desired performance الأداء المثالي أو اللي يجب أن يكون. يعني conducting a gap analysis can be valuable tools for organization to look for شنو for improvement. زي ما قلنا بيتك انت ده تعمل له تطوير او improvement their operations process and performance. تطور التشغيل بتاعه والبروسيس بتاعه والperformance بتاعه over all the security measures. احنا لما قلنا تطور بيتك تطور عالي، لكن احنا هنا لما نتكلم عن التطوير في مجال
السكيورتي أو السايبر سكيورتي، تيجي تحدد السايبر الأداء بتاع السكيورتي بتاعك، تتأكد أنه الشركة يعني فيها فينس، فيها أبواب سكيور، فيها كاميرات، فيها لايت من برا. بعد ذاك تجي تشوف القوانين، ترجع للادمنستريتيف كنترول، تشوف القوانين، هل القوانين ده بخلي الشركة آمن، داتا بتاع الشركة آمن. بعد ذاك تيجي تشوف أيوة محتاجين ل انتي فيروس، محتاجين ل فاير وورد، محتاجين ل انديوشن ديتكشن سيستم، محتاجين ل انديوشن بروفيشن سيستم كده تطور. اوكي alright. فده بقول له gap analysis. اوكي طيب، لو لاحظت هنا في الصورة مثلا ده current status وده desired status، فانت بتتحرك من هنا عشان تصل هنا. اوكي طيب، في حاجة تاني zero trust domain verification for every device, users and transaction with the network regardless of its origin. يعني في zero trust محتاج verification لأي جهاز، أي يوزر، أي ترانزاكشن للنتورك regardless لأي حاجة. طيب يعني شنو الكلام ده؟ طيب نيجي نضرب مثل بالشركة. إننا شركة، إذا عملنا زيرو تراست للشركة معناه أي شخص خاش في الشركة لازم يعني نعمل له verification، نتأكد من شخصيته وكده. طيب نيجي نشوف فيديو صغير ممكن The way يكون. we interact with our corporate networks and devices has changed dramatically over the last few years, with office workers bringing their own smartphones, tablets, and laptops to and from the physical spaces where they worked. This shift accelerated dramatically during the صوت COVID واضح يا جماعة؟ pandemic, as any place became the new normal for all organizations. Zero Trust Security has arisen to help keep corporate data safe in this new work-from-anywhere world. Zero Trust solves several problems with today's security scenarios. That's why the President issued orders in January 2022 for all federal agencies to bolster their security, making Zero Trust a central tenet of the initiative. Toward the end of 2022, the U.S. Defense Department officially unveiled its strategy to achieve Zero Trust capabilities by 2027. To help secure themselves and in defense of national resources, businesses of all sizes should follow the lead of federal agencies. On-premises security, based on protecting the network edge, can no longer cope with modern work practices, with employees using their own devices in the office, at home, and in public places. The opportunities for cyber attacks have grown enormously. In 2021 alone, more than 2,300 public sector organizations suffered ransomware attacks. Businesses and employees are also adopting more applications and services hosted in the public cloud. These are accessed via the public internet alongside traditional on-premises networks, applications, and data. Zero Trust Security reduces risks from these constantly expanding ways of accessing company resources. It also provides employees with a simpler, unified method for entering their credentials across resources, which can increase compliance with security requirements and strengthen protection. Zero Trust's fundamental security principle is to constantly authenticate users to grant access to specific applications and data. No one is trusted by default across multiple networks or applications, as occurs in traditional security models. Zero Trust takes a more stringent, granular, dynamic, and continuous approach to trust. As users are constantly authenticated, their devices are also continuously monitored for compromise. Frequent device health checks ensure that only equipment with the latest patches and updates get access. Presence of any unauthorized software on the device prevents access to protected resources. Zero Trust takes context into account too.
An employee using a company device on business premises may be granted greater privileges to a wider range of in-house resources for longer periods of time. On the other hand, a remote worker using a public Wi-Fi network may have their credentials checked more frequently, or some access selectively restricted. Access from an unfamiliar location, like a country that the user doesn't normally work from, can trigger higher levels of security. In fact, any suspicious activity can prompt increased scrutiny and re-authentication. Zero Trust Security is not a software product or solution suite. It's an approach to cybersecurity with stages and layers of implementation to help achieve a set of principles. The first stage of Zero Trust Security implementation is to assess your organization's data resources. You'll need to audit the computer equipment and infrastructure your organization operates and what other devices and services employees use for work. The most important data and applications will need to be defined, and who requires access to what, where, and when. The next stage is to define policies to mitigate threats to these resources based on the kinds of attacks and breaches that could occur. This involves unifying identity and access management across resources, defining privileges associated with user credentials, and recognizing context. Once these zero trust policies have been implemented, the system can be optimized. Policies can be extended to every resource your organization operates, and the user experience improved to make credential checking as seamless as possible. Once your organization has started on the Zero Trust security path, it can operate with much greater assurance than ever before. In a dynamic and diverse world with computing right at its center, this is essential and will put your organization in line with national security priorities as well. Visit blackberry.com/zerotrust to learn more. اوكي، اخذت فكرة عن زيرو تريس مش كده؟ يعني زيرو ترس لازم يعمل لك verification. نضرب مثل بسيط جدا، يعني هو مثل ممكن يكون شوية غريب لكن ممكن يدينا الصورة بتاع زيرو تريث. مثلا انت في بيتك تجيب حرس، هو ما واقع لكن يعني المثال لزيرو تريث، تجيب حرس مثلا تحطه في الباب وما في زول يخش إلا يبرز الايدنتيتي بتاعه. كويس. ف وديفر انه اي زوجة خاشي، لو ولدك، زوجتك، بنتك، اخوك، they don't care. you have to شنو، لازم يعملوا verification. اي حد ده معناه انت عملت شنو، زيرو ترس، يعني ما بصدق اي حد، معناه متأكد منه هو. اوكي. طبعا ده في الواقع ما بكون صحيح لكن ده زيرو ترس يعني. ولا في زول مطبق نظرية زيرو ترس في بيته؟ طيب. اوكي. طيب The way we interact with our نمشي لل physical security. نمشي فيه سريع شوية لأنه واضحة، وبس لو عرفنا الاسم بعد كده بيكون معروف يعني شنو physical security. already احنا مرينا على physical security على أشياء كتيرة جدا خلال المحاضرات الثلاثة دي. physical security comprise safeguard، بخلق لنا شنو safeguard against man-made threat. man-made threat معناه شنو؟ معناه التهديدات اللي بيجي من شنو، المان ميد اللي بيعملوا الشخص، like شنو، like thief، سرقة، damage، unwanted physical access، يعني زول ما مصرح له خشة، as well as a natural disaster like rain، dust، power outage and fire. ده كلها شنو physical security. safeguard against man-made threats. وأداك مثال، طب أمثلة للمان ميد ثريت ممكن يكون في سرقة، دمج، دخول بغير تصريح. بعد ذاك
الناتشونال ديزاستر كلها موجودة هنا. rain, dust, power outage and fire. اوكي، الرسمة ده قابلنا قبل كده في الفيزيكال سيكيورتي، قابلنا الرسمة ده كلها حاجات الفيزيكال سيكيورتي. fence, manual access control. اوكي، access point, camera, security guard, sign, electric access control. وين اللايت والحاجات دي. اوكي طيب، fencing and burg. طيب نمر عليهم بالفيديو احسن. This video is on bollards. A bollard is a short post that is designed to direct traffic and protect against vehicle intrusions. It acts as both a physical and visual barrier, just like a concrete barrier. Unlike other type of barriers, such as fences, security bollards restrict vehicle access while allowing clear pedestrian flow. Bollards can be removable, collapsible, or retractable and offer different impact resistance to different installation difficulties. They vary in their shapes, sizes, and designs as well. Automatic retractable bollards is the most advanced one, and they can be directed to raise and lower with the remote control system. Automatic retractable bollards are a great solution for high traffic areas with very frequent changes in access. Although they can be hacked, it's very time consuming to do so. Simply put, benefit outweighs the risks. Also, they're given regular servicing and maintenance to ensure security remains high and it remains in perfect working order. اوكي واضح مش كده؟ طيب اننا unlock unauthorized access for information and physical assets can be did by lock. unlock ممكن يكون biometric، وممكن يكون electric، وممكن يكون شنو physical or cable lock، كلها تعتبر lock. الكيبل lock نستخدمه في شنو؟ في زول بيعرفه؟ صوت واضح يا شباب؟ اوكي، الصوت واضح أيوة. الكيبل lock ممكن للفانس. نعم، البوابة بتاع الفان، ممكن للبوابة بتاع الفانس. بوابة بتاع السياج. فينس. يا. ما تقول لي عجلة كمان. لا، في البوابة داخل العجلات. العربية مثلا. أيوة، في اوكي العجلة ممكن. أيوة. اوكي طيب، في التكنولوجي. firewall What's that؟ firewall واو انت مشيت. كيف لاك استعملوا فيه؟ احنا نتكلم عن كيبل لاك. عارف الكيبل لاك شنو؟ ممكن اللي يقطع للداتا تكون الإرسال مثلا encryption. للداتا. أيوة الجنزير او شكله زي الجنزير، او يسموه شنو، تقدر تدبل طب بيه اشياء. في التكنولوجي نستخدمه في شنو؟ في زول بيعرف؟ في اللابتوبس. أنتي فيروس. لا انت مشيت بعيد شديد. لا، انا دي اتكلم تخلي عن البصمات. كيبل لاك. أيوة، دي البصمات في اللابتوب ولا الفيس ريكوجنيشن ولا كده. لو ما اذا عملت اننا الاستخدامات لابتوب قاعد في مكان عام، الناس بيستخدموه عشان ما يتسرق اللابتوب ده، نربطه بكيبل صح؟ بيسموه كيبل لاك. أيوة لو هسه اي زول شاف لابتوب بتاعه فتحة في فتحتين بالجنب، فتحة صغيرة، او بيكون في محل فيه تربط الكيبل لاك فيه وتعمل لاك لللابتوب، بيكون قاعد في محل عام الناس بيستخدموه، لكن ما في زول بيقدر بيشيله كده.
مهم جدا. لازم احنا لما نتكلم عن الحاجات دي فكر فيه في مجال التكنولوجيا. زي انت لما تمشي تكفي عجلتك، تسوق عجلة وتمشي مكان، توقف العجلة وتدبل العجلة بكيبل لاك. لكن هنا في التكنولوجيا استخدم اللاك في اللابتوب، كيبل لاك. اوكي، وده سؤال في امتحان يعني، ما سؤال سايد. اوكي طيب، ما انت اتكلمنا عنه طبعا. الما انت طوال الكلمة اللي بتكون مربوطة معه شنو؟ delegating. تالجيتين. هو عبارة عن two doors close. لاحظ، الخش ده بيفتح باب الأول، بيدخل، بعد ذاك بيقفل الأول، بيخش بالباب الثانية. طيب ال alarms. طيب شوف الفيديو بتاع alarm ده شنو. This video is on alarms in regards to physical security. The function of an alarm is to alert the operator about any abnormal condition or activity. The ultimate goal of an alarm system is to minimize risk. Having an alarm system is necessary to provide that accurate, useful, and required information. And in today's modern world, alarm systems are becoming more dynamic, and it is automated and can be integrated in almost all systems. Some alarm systems are even mandatory, like fire alarms or even certain intrusion detection systems. Alarm systems can be both internal or external. Usually, the alarm systems are sectioned off to cover specific areas of risks and are marked as specific zones. Note that alarm systems are a detection tool, and these alarm systems must be monitored and linked to a predetermined response. Depending on the type of business and certain zone requirements, it will need to be configured appropriately. اوكي عرفنا الالارم. طيب نمشي لنكست physical security. sensors. motion detection sensors زي ده. motion detection قلنا في sensors لما تيجي ماشي وبيكتشف وبيرسل مسج، انت ما بتشوف دي ذبذبات، انت ما بتشوفه كويس. في برضو voice detection approximately readers car temperature. ده كلها ممكن تكون شنو؟ sensors، انواع بتاع sensors. طيب sign، ده كلها ساينات. الساينات في الكاتيجوريز بتاعنا ده بيقابلنا وين؟ اول حاجه في الكاتيجوري بتاع physical، physical اللي لكن لاقينا في في الكاتيجوري. التايب بتاع security control، في التايب بتاع في security control. بيكون في ما هيكون detective. نو الساين ما prevent، ما بيمنع. الصين physical security. لا بقلل مش كده؟ ما بيكتشف yeah لكن بقلل مش كده؟ yeah اوكي. كاميرا، motion recognition، object detection، كل انواع بتاع الكاميرا برضو من الفيزيكال security. اننا برضو الكلوز سيركت تي في او بيسموه CCTV، برضو من انواع بتاع الفيزيكال security. واننا الجارد ممكن يكون بيرسونال جارد، الحرس كويس، physical security كويس. اننا two person integrity control، ده حاجة ممكن جديد نشره. refer solution in which two person must work together to complete the task. ده بيقول له شنو؟ two person integrity او two person control.
ده بيستخدموه في البنوك، أو مثلا داتا سنتر مثلا. فالباب ما بيتفتح إلا بمفتاحين، والمفتاحين كل واحد عند شخص آخر. معناه شنو؟ معناه لو ما جو ناسين ديل ما بيتفتح. انت عندك مفتاح واحد وهو عنده مفتاح واحد، فالاثنين لازم يدخلوا المفتاح في نفس اللحظة عشان تتفتح. فده بقول له شنو؟ ده بقول له two person integrity control. مو زي السيف أو السيف بتاع الديبوزيت باكس في البنك، بيكون عندك مفتاح وعند البنك مفتاح، فما بتفتح الباكس دي إلا يكون الاثنين عندهم المفتاح. اوه I don't know that. انت مش يعني عندك مفتاح انت ما بتقدر تفتحه؟ لا، ما بتقدر تفتحه إلا الاثنين يفتحوه مع بعض. اوكي، لازم يعني انت بتكون موجود وبتاع البنك بيكون موجود. بيكون موجود، أيوة. فبالمفتاحين حتى نفتح الديبوزيت باكس بتاعك. يا it's the same، معناه ده نفس الحكاية يعني. انا افتكرت انه انت بدوك مفتاح هو ناس البنك عندهم كاحتياط، لكن يعني يعني انت ما بتقدر تخش تشيل حياتك ولا ناس البنك يقدروا يسرقوا حياتك، صح؟ Is it clear right؟ يس، يا ما خلاص بتقدر إلا تفتحوا الاثنين مع بعض في وقت واحد. في وقت واحد. اوكي خلاص، ده معناه نفس two person integrity control. لانه هو قال لك شنو؟ which two people must work together، يعني اثنين لازم يشتغلوا مع بعض. طيب اللايتين بيعمل شنو؟ هل ديتكتيف ولا ديتريتيف ولا بريفنت؟ ديتريتيف رايت، بقلل بس مش كده؟ أيوة بقلل. طيب فيزيتور لوك، طيب في اللي بتاع بيعمل شنو؟ هل بيمنع اور بقلل ولا بيكتشف؟ خلينا الناس يشاركوا عشان نقدر نمشي نعرف انه الناس فاهمين هاي. بيكتشف فقط، لانه فيزيكال لوك دفتر السجلات ما بيمنع ولا بقلل، لكن اذا حصل حاجة نقدر شنو نكتشف. alright so نشوف الفيديو ده. This video is on physical Let me security personnel. First, you have guards who protect the property, enforce rules on the property, and deter criminal activity. There are various types of guards from armed and unarmed to mobile guards. Some guards are assigned a stationary position where they monitor alarms or surveillance cameras. Other guards will patrol a specific zone and conduct a specific checklist. Corporate guards also work with IT professionals to ensure sensors, alarms, and other equipment operate properly. We also have security receptionists who perform roles like issuing IDs, monitoring CCTVs, answering and making phone calls, dealing with access control, conducting patrol, and escorting specific clients. Then we have robot sentry surveillance. Sentry bots are teams of autonomous mobile security robots which can be integrated into existing security systems. You can buy a sentry bot for your own home. These surveillance robots are used to monitor people's behavior, activities, and other changing information for the purpose of managing, directing, or protecting resources. With all these, ensure there's two-person integrity. This is a rule that states two people must work together to complete a specific task. It is used by the military where two different people have two different keys, and each has to use their own key at the same time to initiate specific action. This prevents a single person from getting access to critical material or operations.
بس للتوضيح يعني ده كله لأنه الناس. This video is on locks. There are various locks that you need to know for the Security Plus 601 exam, like biometrics, electronic, physical, and cable locks. They all have their different construction strength and unlocking mechanisms. First, we have biometrics, which includes finger scanning, facial scanning, voice recognition, and iris scanning. These locks utilize personally identifiable information to unlock by first scanning it and saving it. However, since biometrics aren't perfect, they do combine it with a PIN or RFID card. Out of all these, iris is the safest since patterns in your eyes are impossible to replicate and don't leave behind traces like a fingerprint, which you can simply use tape to steal. Next, we have electronic locks. Electronic locks have come a long way from just being a combination based to one with smart functions. It used to be just a pin pad powered by a small battery. But smart electronic locks these days even have live stream and video recording capabilities and have object and motion detection for package and guests. Then we have physical and cable locks, which don't include any electronics. These two are manual mechanical systems and require either a key or combination to put the lock tumblers in the right position. While they require more work, they are cheaper and extremely reliable. The goal of these locks is ultimately to prevent unauthorized access to information and physical access. But note that locks are only strong as the fittings and hardware that surround them. When choosing locks, consider the level of protection you require from the doors and frames. Also consider record keeping and scalability. Some locks keep entry data like smart locks. Also, electronic and biometric locks reduce the number of keys it needs to hand out. Okay, the lock. Daniel. This video is on locks. There are various locks that you need to know for the Security Plus 601 exam. This video is on electronic, USB physical, and cable locks. They all have their different construction strength and unlocking mechanisms. Block. Bank or heavy possible to replicate. This video is on physical security personnel. First, you Okay. طيب description and description technology. نقيف لحد هنا ونجي نواصل إن شاء الله يوم الاثنين في باقي الشابتر ده. نقيف في security physical security